Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban sehari tu hari Tiga, 30 hari bulan 12 begulai enggau aku Bumawin. Berita COVID-19 di Sarawak. Sehari tu bisi empat iku orang udah gerai sereta dikemendarka pansut ari sepital, iya nya dua ari Sepital Besai Sarawak enggau dua ari Sepital Sibu, ngujungka penyampau kes positif di Sarawak ke udah gerai nambah ngagai 1068 iti kes. Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak JPBN ba sebengkah penerang madahka penyampau orang ke agi diperubat ba sepital iya nya 26 iku. Sehari tu mega bisi siti kes di Meradong, Serikai. Kes ke 1115 iya nya siku lelaki ari menua Tumpu ti baru pulai ari Kuala Lumpur nepan bilun ke Sibu kena 19 hari bulan 12 tu kemari. Lelaki tu udah beperesa COVID-19 ba hari ke lapan ba klinik perintah di Meradong kena 28 hari bulan 12 ke alai ditetapka positif kemari. Nitihka pansik lelaki tu nadai pansut ari rumah tang bisi makai serumpu enggau diri sebilik ke bukai kelimpah ari bisi nerima ngabang ari rumah panjai ke sama beserimbai enggau hari Krismas. Kes tu nadai tanda kena rampit lalu diatu udah dianjung berubat ngagai Sepital Sibu. Kes ditetapka kes import B iya nya kena rampit lebuh diau ba endur ti kala alai igi penyakit tu berampit di Kuala Lumpur. Kaul rapat diri sebilik kes tu udah dipasukka ngagai palan kuarantin ngambika disuap tes lalu pengawa nyidik kaul rapat ke bukai benung chakah dipejalaika. Sehari tu, Pelilih Kuching, Sibu, Bintulu enggau Lawas mengkang zon kuning enggau penyampau kes berampit dalam menua ke dirikod dalam kandang 14 hari ke udah, iya nya Sibu dua, Kuching, Bintulu enggau Lawas sama bela siti kes. Lalu 36 bengkah pelilih menua ke bukai mengkang zon gadung. Zon meranakka pokok dagang temuai baruh Polisi Dagang Temuai Menua Malaysia DPN 2020-2030 ti dipenyadika Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin apin lama ke udah ulih mantu nyungkak pemansang dagang temuai menua Malaysia. Menteri Dagang Temuai Art enggau Main Asal Datuk Seri Nancy Shukri madahka zon meranakka pokok dagang temuai tu deka ditumbuh ba genap menua sereta disikap enggau infrastruktur dikena bala temuai bejalaika pengawa. Nya alai Datuk Seri Nancy Shukri ngarapka tiap bengkah menua setuju enggau polisi tu laban nya beguna bendar. Kita tidak mahu kerajaan negeri bekerja secara silo. Apa yang dimaksudkan dengan zon pelaburan pelancongan ini ialah di mana kerajaan negeri bersetuju untuk mendedikasikan satu-satu tempat ataupun kawasan itu dengan fasiliti-fasiliti yang boleh memudahkan pelancong untuk menjalankan aktiviti pelancongan mereka. Tegalnya Opis Menteri deka begempung enggau Perintah Menua Sarawak sereta sida ke bekaul endur nentuka bagi zon meranakka pokok dagang temuai ba genap menua ti dipejalaika berengkah ari taun siti tu ila ngambi industri dagang temuai enggau ekonomi menua bulih penatai pemisi ti meruan. Dato Sri Nancy mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti nyadi temuai ba program Selamat Pagi Malaysia ke ditabur terus ari RTM Kuching sehari tu tadi. Berebak nya iya meransang tiap bengkah menua besemekih ngelakuka produk sida ngena saup opis perintah enggau kompeni lebuh ngasilka produk ke pemadu manah. Pengawa ngelakuka barang mega patut ngena digital ngambi manah agi sereta jampat kelimpah ari dikena nyeliah ari ti betandu antara perintah menua enggau perintah besai. Berebak ngunya Opis Menteri Dagang Temuai Art enggau Main Asal Malaysia, MOTAC, berunding deka meri diskaun 40% ngagai sida ti bejalaika pengawa dagang temuai enggau malin dagang temuai ke bisi lisin ti bisi kena kompaun. Menteri iya Datuk Seri Nancy Shukri madah timpuh mayar kompaun mega dilanjar nyentuk ke 30 hari bulan 6 taun 2021. Datuk Seri Nancy Shukri ngarapka inisiatif nya ulih ngelempungka belanja ke ditapi raban tu ti napi penanggul ketegal pengekai COVID-19. Iya madahka MOTAC sebagi ari agensi perintah ti bejalaika Akta Industri Pelancongan 1992, Akta 482 enggau Undang-Undang. Datuk Seri Nancy Shukri ngarapka temuai ari menua tu empu seruran nitihka prosedur operasi standard SOP ke udah ditetapka ba palan ke ditapat bala temuai. Perintah udah ngemendarka sektor dagang temuai dibuka baru dikena nyungkak pemansang ekonomi menua kelimpah ari mantu pemekuh industri dagang temuai di menua tu. Lalu Opis Menteri ti ngelakuka sektor dagang temuai dipinta meresa palan-palan ti ditapatka temuai dikena nyeliah nadai kluster baru. Tambahka peneleba enggau RTM ngena red button ba MyView kita. Mayuh penerang ke baru-baru ba TV1, TV2, TV OK enggau RTM HD Sport ulih dipeda. Tekan red button ba remote TV lalu semuanya bisi magang. Ripot berita kemaya hari enggau berita nasional, dunya, ekonomi sereta lumba enggau main bisi dipandangka. Ripot gaya hari di serata Malaysia. Penerang pasal tiap program TV enggau radio. Peda semua program enggau live streaming ba TV, tiga bengkah channel TV web enggau 21 bengkah program radio. Tentuka kita bisi set-top box premium enggau internet tauka IDTV, antena enggau internet. Semuanya mudah aja. Semina klik red button kita. Betemu baru. Kenang ba taun 2020 sehari tu deka ngelansa pemansang sektor ekonomi di Sarawak. Taja betapi enggau pengekai COVID-19, menua Sarawak ti betuai ke Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, mujur nangkup peminta rakyat sereta nentuka ekonomi Sarawak meruan tegap. Ngenang rakyat ti enda ulih enda napi penanggul ketegal atur mina betagang PKP ti dipejalai ke kena 23 bulan 3, Sarawak ngelancharka Bantuan Khas Sarawakku Sayang BKSS 1.0 lalu ditangkan BKSS 2.0 kena 10 hari bulan 4 tu kemari, ke alai penyampau agih belanja ba dua pakejnya bulih 2.25 bilion ringgit. Bantunya ditampung ngagai pakej BKSS 3.0 udah ti berunding ke sebana ari sekeda orang. Ba pakej tu, tujuh atur ditumbuh dikena ngangkatka pengelantang pengidup rakyat di Sarawak. Udah ti ngambil kira balas penemu ari sekeda orang enggau hasil ekonomi ti positif lebuh bejalai ke BKSS 1.0 enggau BKSS 2.0, Sarawak berjadi pakej bantuan BKSS 3.0 kena 8 hari bulan 5 sereta BKSS 4.0 kena 23 hari bulan 10 ngau agih belanja 104.84 juta ringgit. Tu nyengkau meri diskaun ba penyampau bil api ianya 5 nyentuk ke 25% ba bil bulan 10 nyentuk ke sehari tu ngagai kilang, komersial ngau domestik. Perintah deka majak mantu rakyat ke alai bajet Sarawak 2021 ke dibantai ba DUN dalam bulan 11 tu kemari ngayan ke perintah ngemerat ke pengelantang rakyat di menua tu. Tu ulih diperhati lebuh sebagi ari agih belanjanya diungkup kena berjalai ke projek pemansang menua pesisir ianya 67% atau ke 4.251 bilion ringgit. Bajet Sarawak 2021 ke dibantai Kepala Menteri ke Mega Menteri Wang Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Abang Openg mega antara agih belanja ke pemenu besar ari menua-menua bukai ianya bulih 9.832 bilion ringgit. Taja betapi ngau pengekai COVID-19, rakyat Sarawak mega nerima berita ke cukup manah kelebih lagi orang di Kuching, Samarahan ngau Serian, lebuh perintah madah dekat berjalai ke sistem transit aliran autonomi ART keterubah di Sarawak ke alai projeknya dekat dipejalai ke bat tahun 2025 ila. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madah ke projeknya dipejalai ke ngena agih belanja baruh langgur pemansang Malaysia Lumpar Tik ke-12 atau ke RMK 12. Projeknya dekat dipejalai ke kompeni Sarawak Metro ianya kompeni Ari Menua Tumpu. Sarawak terus mansang ba sektor ekonomi ari ti numbuh ke gas cecair asli LPG atau ke tong gas kediri empu nengah Petroleum Sarawak Berhad Petros kena 2 hari bulan 12 tu kemari. Tong gas tu dekat dijual ba market berengkah hari bulan baru tu ila ngau rega RM26.60 siti tong gas. Taja betapi ngau pengekai COVID-19 ting ruga ekonomi dunia tang dalam tempoh 9 bulan keterubah tahun tu Sarawak mujur meranak ke pukuk ke pemanduk besar di Malaysia ianya 15.8 bilion ringgit. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg maksud ke perkara tu bab pengawak nasih tanah ke projek ngagak palan main asal ngau begunan gerempung orang ulu. Nitia keriput berbajet ngau pemansik belanja FRB UOB Sarawak menua ti nerima penyampau orang meranak ke pukuk ke pemenu besar di Malaysia ianya semak 5.8 bilion ringgit ke tahun tu. Ekonomi Sarawak ti majak mansa ba tahun tu nunjuk ke perintah menua ulih ngetan ke sektor ekonomi tajak betapi ngau pengekai COVID-19. Di barang penusah bah kenyadi bak Long Atip Tutuh Apuh diriput ke nyau majak surut urang pukul 10 malam tadi. Tajak pihak hari ti hujan bangat ke nyau hari di malam, udah ngujung ke kandang menuanya ampuh urang pukul 8 pagi tadi. Sapit Chairman Gerempung Orang Long Atip, Gary Kawasanyi ke ditanya pengarang berita madah ke hari hujan kenyau hari malam tadi udah ngujung ke rumah panjainya ampuh. Nangka tengah hari tadi tikas air bandur ke baruh ngau sekolah SK Long Atip manggai 0.6 meter enti dibanding ke 0.3 meter kemari. Penusah bah nya ti ketiga kali nyadi ba rumah panjai Long Atip. Hari ujan bangat demalam udah ngujungka kandang rumah panjai Alip Kuleh Long Unan Tubau di Sebauh Bintulu ampuh. Pemesai Raban Penyaga Orang Perima Malaysia, APM Pelilih Bintulu, Leftenan Raida Jomi madahka sida nerima riput pasal penusah tu tengah hari tadi. Naka kediatu bedau ditemu penyampau sida ke tasah tang nitihka gambar ke dianjung orang ke diau ba rumah panjai nya, ai udah tama ngagai rumah panjai 28 pintu nya. Jalai ngagai rumah panjai bansa Kenyah nya mega ampuh. Berita nya tadi ngujungka Iban kitai ke lemai tu, kitai bedau menang. Anang telunga-lunga sereta begempung kitai ngelaban pengekai pandemik Covid 19. Nyadi enggau tu aku Bu Mawin madah kediri mupuk dulu.